Са юкъуз асгьаби тир Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, базар эгьлидиз эверна икӀ лагьана: МискӀинда Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, ирс пайзава, амма куьн инал ала. И гафар ван атайла, гьарда вичин пай къачун патал гьасятда мискӀиндиз гьерекатна фена жемят. МискӀинда са шейни акун тавурла элкъвена хтана, лугьузва: Чаз са шейни акунач хьи вуна лагьай. Абу Гьурайради лугьузва: Квез вуч акуна? Лугьузва хьи, Къуръан кӀелзавайди, капӀзавайди, гьалал-гьарам, фикъгь чирзавайди я, дин чирзавайди я. Лугьузва: Вай хьуй квез, гьам я Пайгъамбардин ирс, наследство гьам я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьадисда лагьанвайди я: гьакъикъатда алимар пайгъамбаррин варисар я, ирс гвайбур я. Абуру чпелай кьулухъ мал-девлет, динар ва диргьем тазвай туш, тазвайди хийирлу илим я, ни ам къачуртӀа, чӀехи пай къачунвайди я. Ва гьакӀни гьадисда атанва: вуж кӀваляй илимдин гуьгъуьниз акъатайтӀа, Аллагьдин рекье авайди гьатта хкведалди. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьадисда лугьузва: инсанриз хийир чирзавай алимдин паталай вири махлукъатри, гьайванри, гьатта чиле авай цуьзрени, гьуьле авай балугъдини адан паталай Аллагьдивай багъишламиш тӀалабзавайди я. И Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичелай кьулухъ тунвай ирс, чирвал, илим къачуна, амал авуна, халис рикӀив Аллагь Тааладин диндиз эверна, илим дуьньядилай туназ хьуй, дуьньядилай фейила кьулухъни адан сувабар уьмуьр давам жезвайди я. Уьмуьр физва, стхаяр, вири дуьньяда калтугдай туш. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин ирс ала инал, ам кӀелна кӀанзава, чи арада чирвал авай алимар хьана кӀанзава. Има фарзул кифая, хиве авайди мусурманрин. Аллагьди чаз халис рикӀ ва динда факъигь авурай чун. Амин. السلام عليكم ورحمة الله. أبدأ بسم الله ذي الجلال، وعائذا به من الضلال، مصليا على النبي الخاتم، محطم الأصنام والتمائم، مختصرا كتاب حبر عالم، أسماه للطلاب بالمعالم، يرجو بآثار علو الشان، عوائق سدت طريق العلم، وشوشت على الأنام الفهم.